Hello, I'm so glad you are joining us today. Habari, nina furaha sana mmeungana nasi leo pia. Today we are going to read the story about I Love You Forever written by Robert Munch and illustrated by Sheila McGrath and translated by Nargis Akhtar and Ejaz Ballu. Leo tutaenda kusoma kitabu kinachozungumzia stori ya mama na mtoto wanaopendana. Kitabu hiki kimeandikwa na Robert Munch, picha imewekwa na Sheila McGrath, lakini kimetafsiriwa na Nargis Akhtar na Ejaz Ballu. A mother held a new baby and very slowly rocked him back and forth, and while she rocked him, she sang, I love you forever, I like you for always, as long as you are living, my baby you will be. Mama alimshika mtoto wake mpya. Polepole sana alimtikisa nyuma na mbele. Nyuma na mbele, nyuma na mbele. Na wakati alikuwa amemshika, aliimba. Nitakupenda milele, nitakupenda siku zote. Maadamu ninaishi, utakuwa mtoto wangu. The baby grew and grew and grew until he was 2 years old. And he ran all around the house. He pulled all the books out of the shelves. He pulled all the food out of the refrigerator. And he took his mother's watch and flushed it down the toilet. Sometimes his mother would say, This cat is driving me crazy. Mtoto aliendelea kukua na kukua na kukua. Aliendelea kukua hadi umri wa miaka 2. Na alikimbia nyumba nzima. Alivuta vitabu vyote kutoka rafu. Alivuta vyakula vyote kutoka kwenye jokofu na akachukua saa ya mama yake na kuitupa chooni. Mara nyingine hadi mama yake alisema, mtoto huyu ananiudhi. But at night, when the 2-year-old was quiet, she opened the door to his room, crawled across the floor, looked up over the side of his bed, and if he was really asleep, she picked him up and rocked him back and forth, back and forth, back and forth. And while she rocked him, she sang, I love you forever, I like you for always, as long as I'm living, my baby you will be. Lakini wakati wa usiku, wakati huyo mtoto mwenye umri wa miaka 2 alipokuwa kimya, mama alifungua mlango, kwenda chumbani kwake, akatambaa sakafuni, akatazama juu ya upande wa kitanda, ili kuthibitisha kwamba kweli mtoto amelala. Mama alichukua mtoto wake, wakati akimbeba na kumtikisa nyuma na mbele, nyuma na mbele, nyuma na mbele, aliimba. Nitakupenda milele, nitakupenda siku zote. Maadamu ninaishi, mtoto wangu utakuwa. The little boy grew and grew and grew until he was 9 years old. And he never wanted to come home for dinner. He never wanted to take a bath. And when grandma visited, he always said bad words. Sometimes his mother wanted to sell him to the zoo. Mvulana mdogo aliendelea kukua. Aliendelea kukua na kukua na kukua. Aliendelea kukua hadi alipofika umri wa miaka 9. Na hakutaka kamwe kuja kula chakula cha jioni. Hakutaka kamwe kuoga. Na wakati bibi alipokuja kuwatembelea, alisema maneno mabaya. Wakati mwingine mama yake alitaka kumuuza kwenye bustani ya wanyama. But at night, when he was asleep, the mother quietly opened the door to his room, crawled across the floor, and looked up over the side of the bed. To verify that he was really asleep, she picked up that 9-year-old boy and rocked him back and forth, and while she rocked him, she sang, I love you forever, I like you for always, as long as you're living, my baby you will be. Lakini wakati wa usiku, wakati mtoto alikuwa amelala, mama huyo alifungua mlango wa chumba kimya kimya.
Alitambaa kwenye sakafu na kutazama juu upande wa kitanda ili kuthibitisha ikiwa mwanawe alikuwa amelala kweli au la hasha. Alimchukua mvulana huyo wa miaka 9 na kumtikisa nyuma na mbele, nyuma na mbele, nyuma na mbele. Na wakati mama alikuwa akimtikisa mtoto wake, aliimba, nitakupenda milele, nitakupenda siku zote, maadamu ninaishi, utakuwa mtoto wangu. The boy grew, he grew, and he grew until he was a teenager. He had strange friends and he wore strange clothes and he listened to the strange music. Sometimes the mother felt like she was in a zoo. Mvulana alikuwa, aliendelea kukua na kukua na kukua. Aliendelea kukua hadi alipofika ujana. Alikuwa na marafiki wa ajabu na alivaa nguo za ajabu na kusikiliza nyimbo za ajabu. Wakati mwingine, mama alihisi kama alikuwa katika bustani ya wanyama. But at night, when the teenager was asleep, the mother opened the door to his room, crawled across the floor, and looked up over the side of the bed. If he was really asleep, she picked that great big boy and rocked him back and forth, and while she rocked him, she sang, I love you forever, I like you for always, as long as I'm living, my baby you will be. Lakini wakati wa usiku, wakati kijana huyu alikuwa amelala, mama akafungua mlango chumbani kwake, akatambaa kwenye sakafu na kutazama juu ya upande wa kitanda ili kuthibitisha kwamba alikuwa amelala kweli. Mama alimchukua kijana huyo mkubwa na kumtikisa mbele na nyuma, mbele na nyuma, mbele na nyuma. Wakati alikuwa akimtikisa, aliimba, nitakupenda milele, nitakupenda siku zote, maadamu ninaishi, utakuwa mtoto wangu. The teenager grew, he grew, he grew, and he grew. He grew until he was a grown-up man. He left home and got a house across town. Kijana alikuwa, aliendelea kukua na kukua na kukua. Aliendelea kukua hadi akawa mtu mzima. Aliondoka kutoka nyumbani na kupata nyumba mpya kando ya mji. But sometimes on a dark nights, the mother got into her car and drove across town. Lakini wakati mwingine kwenye giza wa usiku, mama aliingia kwenye gari lake na aliendesha hadi alipofika viungani mwa mji. If all the lights in her son's house were out, she opened his bedroom window, crawled across the floor, and looked up over the side of his bed. If that great big man was really asleep, she picked him up and rocked him back and forth, and while she rocked him, she sang, I love you forever, I like you for always, as long as I'm living, my baby you will be. Ikiwa taa zote katika nyumba ya mtoto wake zilikuwa zimezimwa, akafungua dirisha ya chumba chake cha nyumba na akatambaa sakafuni na akatazama juu upande wa kitanda chake ili kuthibitisha kama mtu huyo mkubwa kweli alikuwa amelala. Alimchukua huyo mtu na akumtikisa mbele na nyuma, mbele na nyuma, mbele na nyuma. Na wakati alikuwa akimtikisa aliimba, nitakupenda milele, nitakupenda siku zote, maadamu ninaishi, utakuwa mtoto wangu. Well, that mother got older and older and older. And one day she called up her son and she said, you better come and see me because I am very old and sick. So her son came to see her. When he came in the door, she tried to sing the song. She sang, I love you forever. I like you for always. But she couldn't finish because she was too old and sick. Sasa huyo mama alianza kuwa mzee. Aliendelea kuzeeka na kuzeeka na kuzeeka. Siku moja alimuita mtoto wake na kusema,
itakuwa jambo jema ukija kuniona, kwa sababu mimi ni mzee na ni mgonjwa. Kwa hiyo mtoto yule alikuja kumuona. Alipofika mlangoni, mama huyo alijaribu kuimba wimbo. Aliimba, nitakupenda milele, nitakupenda siku zote, lakini hakuweza kumaliza kwa sababu ya uzee wake. The son went to his mother. He picked her up and rocked her back and forth, and he sang this song. I love you forever. I like you for always. As long as I'm living, my mommy you will be. Mwana akaenda kwa mama yake. Alimbeba na kumtikisa mbele na nyuma, mbele na nyuma, mbele na nyuma. Na aliimba wimbo huu, nitakupenda milele, nitakupenda siku zote, madam ninaishi, utakuwa mama yangu. When the son came home that night, he stood for a long time at the top of the stairs. Wakati mtoto alikuja nyumbani usiku huo, alisimama muda mrefu juu ya ngazi. Then he went into the room where his very new baby daughter was sleeping. He picked her up in his arm and very slowly rocked her back and forth, and while he rocked her, he sang, I love you forever. I like you for always. As long as I'm living, my baby you will be. Kisha akaingia chumbani ambapo mtoto wake mpya wa kike alikuwa amelala. Alimbeba na polepole sana alimtikisa mbele na nyuma, mbele na nyuma, mbele na nyuma. Alipokuwa alimtikisa, aliimba, nitakupenda milele, nitakupenda siku zote, madam ninaishi, utakuwa mtoto wangu. The end. Hopefully we see you next time. Bye. Tumemaliza, asanteni, tutawaona tena siku nyingine.